Чырвоная стужка перарэзана, значыць, магазін запрашае пакупнікоў. Мяса і калбасы, сыры, гародніна і садавіна, духмяны хлеб і не толькі. Асартымент прадукцыі вельмі шырокі. Бытавую хімію, касметыку, канцтавары, кветкі таксама можна тут набыць. Это очень интересный магазин со своими определенными фишками, очень интересный для покупателя. Основные фишки – это у нас наша кухня и собственное производство. Мы представляем покупателям очень широкий ассортимент продукции собственного производства. Оно представлено линейкой фудкорта, где можно купить и увидеть, как готовят на глазах у покупателя всевозможные блюда различной кухни. И шаурму, и шаньгу, и роллы, лепешки в тандыре выпеченные. Мы предлагаем нашим покупателям широкий ассортимент блюд для завтрака, для обеда и просто для перекуса. Мы обещаем покупателям, что с 11 до 8 вечера будет полный ассортимент, ну и, надеюсь, хорошего, отличного качества, потому что, ну, без этого мы никак выжить не можем. Мы очень завезли много в этот магазин продукции, именно под уникальным брендом, который выпускают как европейские наши партнеры, так и мы в России либо в Беларуси. Уся ежа настолькі апетытна, што прайсці міма і нічога не купіць немагчыма. Асабліва радуюць зніжкі і бонусы. У магазине ёсць дзеючыя акцыі 1+1, а таксама спецыяльныя. Можна выкарыстоўваць і карту «Выгада», тую, што і ў сістэме Алмі. Зараз дзейнічаюць вялікія зніжкі з нагоды адкрыцця магазина. Яны працягнуцца да 21 ліпеня. Ассортимент шикарный, очень большой, и все хорошо. Мы очень благодарны, что открылся магазин. Магазин необыкновенный. Цены очень удобные, ну, хорошие, просторные, то есть все нравится. Очень нравится, класс. Яшчэ адзін плюс – зона адпачынку з бясплатным вай-фаем. Дарэчы, сёлета ў кастрычніку на перакрыжаванні вуліц Папаніна і Гогаля адкрыецца яшчэ адзін такі магазін. Ганна Буйкевіч, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».